Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ine ndikulandireni nkhani ya electronic registration imene mwandifunsa chemwali makamaka chifukwa cha mantha amene muli nawo malinga ndi zimene kukachisi kwanu kumpengo kwanu mukuti mukupembedza kumpingo Seventh Day Adventist. Tikupemphani kuti mukhale nawo pa ndondomeko ya electronic registration imene akumafuna madetail anu ndondomeko zanu, ndiye munati mufunsekaye kwa ine. Ine ndilibe ulamuliro pa thupi lanu, ndayamba kukuyankhani. Ndilibenso mphamvu pa ziganizo zanu. Amene ali ndi mphamvu zolondola ndi Mulungu amene angamakwanitse kukupasani ziganizo. Ndimafuna ndifunse ine komanso ndilankhule kupezerapo mwayi pa inu kuti sibwino kumafuna kuti ine ndikhale final say wanu. Final say wanu azikhala Mulungu. Ine siomaliza osayinira pa maganizo anu abwino kapena oyipa. Musamalole kuti ineyo ndizikhala signature. Chizungu ndinene kuti I am not your signatory. Inuyo muzipezere okusayinirani pa zonse amene ndi Mulungu. Ife mukamati imva tikuchenjeza, kodi nchenjeza za kulera, kodi nchenjeza za AY, kodi nchenjeza ziti. Ine am not a final signatory. I'm not a final say. Kwanga kumakhala kuunikira. Musamayiwale kuti mitu ya mmene ine ndimalalikiramo ndidayikamo mawu akuti umboni wa Twaibu. Ine ndi mboni chabe yofotokozera zimene ndinaona ndili ku chipembedzo cha Satana. Zoona ndi maso ndithu, palibe exaggerate iliyonse imene ndimapanga, koma ndinaona ndi maso. Ndinagwira ndi maso, ndinamva ndi mkhutu mwanga umu nkhani zokhuza Satana. Ndithu imene ndiye umboni. Nkamanena kuti ku Satanika amati sindinawerenge paliponse, sindinamve kulikonse, koma ndimanena zimene ineyo ndikudziwa, ndinaona chinsinsi cha Mulungu ndikundikumbutsa kuti date yakuti udali pakuti ndipo chidachitika chakuti ku Sataniki kuja auze wanthu zimene mumandimva ndikunena zija madeti mpaka mayina a anthu amandikumbutsa ndi Mulungu. I have no any written document. Choncho nkamafotokoza ndimakusirani kuti ukhale udindo wanu wa inu wanthu. Kumva mbali inayi ndikupanga zisankho. Sono kupanga chisankho sija ine. Munthu wina anateronso ndi ine mchemwali wanga ku South Africa. Ananena kuti mwamva zimene zachitika kuno, akuthamangitsa mpaka mabwana atiuza kuti tizipita. Ine ndimati ndikufunseni a Twaibu, ndizibwera kapena ndisabwere? Tangoganiza. Ndanena zimene zindakufunsani chifukwa cha maaudio munkatulusaja osonyeza kuti ku South Africa kudzavuta, ku South Africa kudzayenda magazi. Munanena nthawi yayitali nkhani imene. Ndenda kufunsani achimwene kuti ine nditani ndizibwerako ku South Africa kapena ndikhaleko. Tangoganizani. Ine am not a final say. Munthu ali kumeneko akuona yekha, zowawa akuziona. Ine mbuyomo zowawazi zisadachitike ndakhala ndikunena mwina pafupi zaka 4 down the line kulosera kuti South Africa idzavuta. Namalizira ndikuti koma pofika chaka cha 2027 muzaonesese kuti Amalawi nonse kunjako azilongwanga mwabwerako. Ndinkadandaulira kuti ana zichemwali yanga zibwera nkoni ku 2027 kuzavuta.
inetu ndinathera pamenepo. Ndikuchenjeza zowawa zimene zizachitike kumeneko. Lero munthu kundifunsa kuti kodi achimwene m'bale wanga ankolo bwanji tizibwerako, nkulakwa kwambiri kuganiza osalira ifeyo kupanga chisankho cha zimenezi. Mukukumbukira tsiku lija ndafotokoza momveka bwino ndimanenanso kawiri kuti taonani mankhwala olera amayipa pakuti. Kodi nzoona kuti munthu andibwera andifunse ine kuti achimwene tizilera? Iyayi. Ndikukanireni m'bale wanga. Momwe ayi ineyo mundilole kuti yankho ilili ndikuyankheni chemwali limene mwafunsa kukhazana ndi nkhani ya electronic registration yakuchali chikwanu imene ikulengezedwa. Tayipeza m'mipingo yonseyi ndipo Seventh-day Adventist inalowa mu pologalamu ya electronic registration. Ndi olembetsano mukumbukire kumbuyo kundafotokozapo kuipa kwa electronic registration. Maudio aka analipo ngati anasunga wanthu akupasani ndanenapo. Lero mmene registration electronic ija ikufika ku 7th day ine nali ntanena kale ngati si February 2022 kuti chidzabwera chimenechi. Chidzabwera ndi ndondomeko yakuti mipingo ipange li register, mamembala mupangeso li register kumene kudzakhale kukulowesani mu system yake iti ya New World Order imene anthu adzayende pa digital, imene digital udzakhala mulozo wa ku 666. Sinati electronic registration ndi 666 ayi, koma idzakhala primary chinyezi, kuwaza madzi pa chinyezi, kuwaza madzi pa nthaka kuti pachite lowe, pachite chinyezi, kuti ncholinga choti ikamabwera 666 isamere mokakamiza koma imere bwino. Ndiye izizi zimene zizachitikazi zidzakhala zikulosera ndondomeko za New World Order. Natero 2021 2022 lero mmene zikuchitika izi zakupezani kumpingo kuja zolembetsa za electronic registration sizijananga ndanenazi. Ndipo nzimozi mwa zinthu zimene anthu ophunzira kumeneko adandiimbira mafoni kuti ndi ubulutu mupanga inu. Sizoona kuti mwaletse electronic registration nkulakwa wina nkalankhula chizungu chabwino ati what's wrong kundipanga ine what's wrong. Ine ndati nanga what's wrong oyo ngandikuiziwa kuti nchani. Ambuye angolemekezeka. Lero mmene zapeza zimene zakupeza nizi tsopano muone kuti chinthu chimenechi chagawa pakati. Ena akukana atu m'mipingomo mpaka pano sanapereke maditelo awo, akulephera kuchimvesesa bwino. Nawo atsogoleri athu kuchokera ku conference, kuchokera ku office, kaya kuchokera kutiko akukanika kuchipanga explain in a calculated statement, komanso akukanika kuchita explain in a biblical calculator. We need a biblical calculator, a biblical calculation ya chimenechi kuti munthu athe kumva pamene akupanga register. We need a biblical calculation. Musatipase government calculation, musatipase world calculation, koma mwapase mamembala wa biblical calculation iwathandiza anthuwa kuti amve chimene mukunena. Vuto ndira kuti amene akuyenda namalembetsa nkumauza wanthu kuti lembetsani electronic registration sakufotokoza a biblical calculation kuti munthu athe kumvesesa bwino. Mchimene chikuvuta chimenecho. Choncho ena mpingo momwe mwa 7th day akulembetsa ku electronic registration. Mafomu anasaina anapanga chilichonse tikunena pano ali mu data. Ena akukana chifukwa akukanawa ndamene ndikupempha kuti iwowa akumene akukana mu 7th day Adventist kuti asalembetse akufuna atsogoleri afotokoze calculator, Bible calculator, biblical calculated.
kuti munthu amvese chifukwa tikwasogolerawo simabulutu. 1 ndi ochenjera ndi kuzindikira muzimu. Number 2 ndi anthu amene sukulu ku dziko lino anapanganso, amafuna the good understanding. Pa zonsezi osayiwala kuti tikamayitana anthu kuti azapembeze ku chipembedzo chathu, akamabwera anthu kutembenuka mtima ndi kujoyina chipembedzo chathu, amafuna kuti mapulogalamu akupembeza achite zakumwamba, asapange za dziko lapansi. Ndi akaona kuti mukukokerera ndondomeko masitayilo a dziko lapansi kwayika ku chipembedzo kuja, anthu aja kumakhala ndi mafunso, koma ulendo tikupita kumwamba kapena tikupita kuboma? Ndi mafunso akumabwera choncho. Koma kundifunsa ine kuti achimwene nde yabwera electronic ija jeni cha fomu ija yabwera nde ndilembetse, ayi chemwali, umenewo ndi udindo wa inuyo. Ineyo kwanga ndikungofotokoza, ndibwereze pano. Musamalole kuti ine ndizikhala final say, musamalole kuti ine ndizikhala final authority wa inuyo. Ayi, mulole Mulungu azikusogolerani. Ife ndiwongophunzisa, tilipo kagulu timaphunzisa zovuta za dziko lapansi. Taphunzisa za maidi, munaona mbale wanga Yankho Malizani anaphunzisa kwambiri, mbale wanga ya Lapani anaphunzisa kwambiri. Dziko lapansi likudziwa zambiri, koma yo aja ndi ine pamodzi. Sife amene tingamakuuzeni inuyo kuti chakuticho musapange. Ife kungowunikira. Mukudziwa ntchito ya ma headlamp pa galimoto ndikuwunikira driver dzenje, koma chowunikiracho sichimanletsa driver kuponda pa zenje. Sanamve. Ndikunena ma headlamp, nyale za galimoto mukamayenda nazo pansewu, ntchito yake ndikukuwunikirani kumene kuli choyipa, mudziona poponda. Koma udindo woponda kapena kusaponda umakhala m'manja mwa inuyo amene mukuyendesa galimoto. Nyale zagwira ntchito yake, zangowunika. Dzenjero silinganene kuti usabwere kuzandiponda. Iweso waliwonawe sunganene kuti sindiliponda dzenje. Ndi chisankho cha iweyo. Galimotoyo mukapanda kumanga brake iponda ulo dzenje litawunikidwa. Mwaliona pompo licha. Tsono ife ndi mababu ku galimoto kukuwunikirani kuti pamene mukufunika kuponda muponde, kapena mukamaponda mupondepo mosamala. Mwasintha galimoto kubweza magiya mpaka 1 iyende bwinobwino nyekwe, kuonjezera giya ulendo. Ndi udindo wa inuyo chemwali. Ife kwathu ndi ma headlamp ku galimotoyi, headlamp ku Seventh Day Adventist. Ndi ntchito imene tikugwira, ndiyo ngowunika. Ndipo Mulungu pondituma ina kuti ukakhale headlamp pamene tikuyandikira kubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Basi ndi chimenechi ndi chimene chimavuta kuti nyalezi zowunikirazi mwina nazimangirira kwa munthu amene inu simunagwirizane naye. Koma zomafunsana pano chemwali kuti nditani ndipange kapena ndisapange, nimaona ngati nkhani imeneyi idulire pamenepo. Tsopano chemwali ndibwere nanu pa gawo lachiwiri lakufuna kuti mutamvesesa bwinobwino kuti kodi mukanena kuti registration ndi chani. Registration ndi kulembetsa olata ikapo electronic registration, koma iniyo mugwire mawu akuti registration. Electronic ndi kulembetsa kumene munthu angakalembetse koma pogwirisa ntchito njira za makono za nthawi imene tikukhala ino, ndezi machedwa kuti electronic registration. So tamvera, electronic registration kapena kuti registration si chinthu cholakwika ayi. Mumve pamene pachemwali, kulembetsa si chinthu cholakwika ayi. Koma tunumve pano kunena kuti cholembetsacho chiyang'ane kumene chikukalembetsa. Sakumva chichewa chemwali. Mukangonena kuti electronic registration ndingokutengerani mawu akuti registration kulembetsa, nkosalakwika. Zikungotengera kuti inuyo kumene mukukalembetsa ndikuti. Ndiye ichi timapangachi ndi chipembedzo, uwu ndi mpingo.
ichichi ndi chalichi chikufuna chikafike kumwamba. Ndiye chalichi mulungu wakachisi, mulungu wa mipingo yonse ya chikhulupiriro cha pa mulungu Yehova ndi mulungu mwini wakeyo. Iyeyo ndi amene inuyo mukafuna kulembetsa mumakalembetsa kwa amene chifukwa ndiye mulungu wanu. Amene mukukamulembetsayo mumakalembetsa kumene kunawo. Zinthu za chipembedzo zimayenera kuti ziyende mu ndondomeko ya chipembedzo, ndiye zinthu za dziko lapansi zimayendanso mu ndondomeko ya dziko lapansi. Chimene chakhala ngati chautsa mapiri pa chigwa pa electronic registration nachi. Ndiye mwina kuti chimveke bwino ndikuvundukulireni malemba ndisanapite deeper pa nkhani ya electronic registration kuti chemwe ali muimve, koma kuti ndikamapita kutaliko iniyo mukhale muli ndi verse limene lolo mmutu mwanu. Tatiye tivundukule Exodo chapter number 30 chemwe ali mundiyang'anire verse number 12 ngati sindikulakwitsa ndineyo. Verse number 12 ikuti, pamene uwerenga ana a Israeli monga mwa mawerengedwe awo, munthu yense apereke kwa Yehova chiwombolo cha pamoyo wace pakuwerengedwa iwowa, kuti pasakhale muliri pakati pawo pakuwerengedwa iwowa. Ndimafuna mumve mawu akuti pamene uwerenga ana a Israeli monga mwa mawerengedwe awo, munthu yense apereke kwa Yehova chiwombolo cha pamoyo wace. Kuchokera mu vesi limeneli ndi limene maboma aku dziko lapansi anabweresa ndondomeko ya registration imene mukamalembetsa mumayenera kuti mulipire. Zimveke pamenepo, mumayenera kuti mulipire. Now, ndi ganizo lakuti pamene mulembetsa mulipire kwa Yehova dziko lapansi mipingo yathuyi, pamene ikulembetsa kukulemba ninuyo ikuyenera kulipira kuboma. Koma ndondomeko yakulipirayi imayenda bwanji maboma amene tili musanafike kaye ku Baibuloko? Mumve pano, amene aini yake abungwera kapena kuti eni yake andondomeko ya electronic registration ndi boma department ya registrar general. Mbomamu muli department imene imatchedwa kuti registrar general, koma registrar general ili m'manja mwa Ministry of Justice za dziko tulino chemwe ali ndikukuwuzanizo, zimene it's parallel ndi malemba a Mulungu. Malemba a Mulungu akuti bwanji? Malemba a Mulungu akuti pamene awerenga ana a Israeli monga mwa mawerengedwe awo, munthu yense apereke kwa Yehova. Ndikhulupirira mwayamba kuyimva chemwe ali nkhani. Mawerengedwe a dziko lapansi anthu amapereka mayina awo ndi zopereka zawo kuboma. Ndiye pamene chipembedzo chathu cha Seventh Day Adventist chakatenga nawo ndondomeko ya electronic registration, chakaitenga kuboma ndipo anakaitenga kwa registrar general pansi pa Ministry of Justice. Ndiye kumene koko kumakhala ndondomeko. Mwachisanzo pali ndondomeko ina imene amayitcha kuti Plan Center Registration, mmene mumu amayika monso mawu akuti gathering member data komanso kupanga processing fee online. Zimenezi ndikukuwuzanizi pa ndondomeko ya Plan Center Registration muli mawu amene amanena kuti kulembetsaku ndi msonkhano osonkhanitsa mamembala onse kuti alowe mu data, komanso pa nthawi yomweyo pamakhala pakuyenda the processing ndondomeko ya kulipira pa online. So zimene mukuzimva zokhazi ndakupasani pamene papazi ndi zichewa zidzungu zimene zimapezeka ku ndondomeko ya registration. Tsono mukangonena kuti registration
mumayenera kulembesa chinthu chimene chili chanu, whatever it is. Simalembetsa chamwini, mumalembetsa chanu, your own business. Ndipo mukapita kuti mukukalembetsa kapena mukukatenga ndondomeko ina ngati imene ya electronic registration, amakuuzani pamene akuyikani, ndi inuyo mumakhala ngati mukukalowa pa ndandanda wa anthu a business. Pamene mukutsegulira ndondomeko icha, mumakakhala ngati mukulowa nawo pa ndandanda wa anthu a business. Chifukwa pakatipa akunena kuti ndikusonkhanitsa anthu pamodzi kumene kumayenda mu ndondomeko yakulipira koma online. There is a fee. Nde fee imene iyi amayipereka ndani? Nkutheka kuti Seventh Day Adventist inapereka fiziyo, nkutheka kuti mamembala mukutengeredwa mafiziwa munjira ina kapena inayi kupereka kumeneko. Koma ngati simukuyitanitsidwa kanthu, mukungopasidwa mafomu, ndiye kuti kuseli kwanuku process isimayenda ulere, mumayenera kuti palika process chifukwa ndika business kapaderadera. Tsono muli ndondomeko pano zimene zimatchedwa kuti church online platform. Zimveke pamenepo. Ndiye kuti asanapange electronic registration, iwowa ayenera kukhala mu online platform ya imene imayambidwa ndi a registrar general, imene anthu ophunzira anayika ndondomeko za machitidwe a zinthu koma pa online. Ndiye kuti pamene pamukungonena online pa, ndiye kuti mwachoka kumanyo mwapita ku digital. Sopano musayiwale kuti kukuyikani pa digital ndiye kuti akuyikani pa process ya chinyezi chimene chidzamerese mtengo otchedwa New World Order. Simunamve chemwali kudwalake chichewa mpaka pano chidakakuvuta ni kumva Nyamata nzanga chimalawi akanena kuti church online platform. Ndiye kuti ndi ndondomeko ya makachisi olekanalekana amene ayikidwa pamodzi, nkumayenda pamenepopo, nkuyima pamenepo kuti zinthu zawo azizionera patali. Ndikuthandizeni chemwali. Akanena kuti electronic registration, omwe amapanga registration imeneyi ku department ya registrar general, mumvesese chemwali, imene ndi Ministry of Justice. Mumve kunena kuti anthu amene wawa amayenera kuyikidwa mu gulu la Amalawi a business, chifukwa imeneyi ndi Malawi Business Registration Bureau. Mumve pamenepo. Mukapita kumene anaitenga ndondomeko ya electronic registration, anyamata anapita kaye ku sukulu, kalina atumiza ndi mpingo, kauna atumiza ndi boma, kudzera maunduna olekanalekana kukaphunzira zimene zizi za registration izi kudzera kwa registrar general. Ndiye inuyo mukamatenga nawo ndondomeko ya electronic registration, ama kutengani ndikukuyikani mu department ya registrar general. Ndimafuna chichewa chimene chomuzichimva. Amene mwavomera kukhala pa ndondomeko ya electronic registration, mumatengedwa kaye ndikuyikidwa kaye m'manja mwa registrar general. Ndiye kumene koko kumene amakakuyikani pa ndondomeko ya electronic registration, kwa registrar general amakakuyikani pakagulu kena kamene kamatchedwa kuti MBRS. Azikumveka zimenezo, zimene zizi muzimvesese bwino chemwali. Imatchedwa kuti Malawi Business Registration Bureau System. Malawi Business Registration Bureau System. Kapena kuti Malawi Business Registration Bureau System. Chamveka chizungucho. Ndi amanena kuti MBRS.
IRS. Sono tamverani, ngati zinthu za mulungu mukukazika pa chati kuti zizichitika ndinu, koma zili ndi ndondomeko ya mu business, ndiye kuti ka ndondomeko kamene kaka mukukamva ka electronic registration kali ndi nsonga za business, kali ndi ma element a business. Zimenezi ndi zimene zimachitika pakati pa mipingo imene imalembetsa kapena kukhala ndi ndondomeko za electronic registration. Now, ineyo kungobwerera pang'ono mbuyo chemwali ndidachenjezapo nkhani ngati yomweyi, kuyipa kwa kulembetsa kapena kuyipa kwa kulowa nawo m'masistimu a dziko lapansi. Sizingaoneke lero chemwali kuti imeneyi ndi dimba chinyezi pamene padzamere mtengo wa New World Order. Sizingaoneke lero. Koma mutati muchite ndi chidwi mupeza kuti zikuyendera limodzi ndi digital. Ndiye inuyo mwayimva system ya digital money imenenso yafika pa chimake penipeni poutsa mapiri pa chigwa kwa opembeza akamayang'ana chitsogolo cha chikhirisitu ndi ulamuliro wa zirombo ku dziko lapansi otuluka pansi pa madzi ndi maulamuliro ena onse amene aneneri anawaona. Nkumamva za electronic registration pa nthawi yomweyo ndikumamvanso za digital money. Mudziwe kuti electronic registration ndipoyambira powalowesa mpingo kuulowesa mu digital system. Zimveka zimenezi. Sipano mukayamba ndondomeko ya digital system, there is a danger pasogolo pakepa. There is a danger pasogolo pakepa kuti ndikosavuta inuyo kukulowesani mu systemu ya 666 ikadzauka ku dziko lapansi. Ngati yauka ku dziko lapansi mposavuta. Mwanjira ina inuyo ndiposavuta ngati mwalolera kukhala ndi electronic registration, ndiye kuti mwalowa mu digital. Mwanjira imeneyi ndiposavuta kapena kuti inuyo mmakhala kuti phazi lina mwaponda kale mu New World Order. Ndiye mu New World Order chilichonse chizakhala digital. Chilichonse chizakhala digital. Now, process iyo mayendabe chitsogolo mpingo wa Seventh Day, mpingo wa Mulungu kumapitabe chitsogolo kumango alondola abomawa. Tizakathera tili kumanda, tizakathera tili ku Gahena, tizakathera tili ku nyanja ya moto. Chifukwa tikulondola koma mopanda kuunikanso Bible. Kuti kodili kuti bwanji Bible. Ifeyo chipembezo timapanga za Mulungu, sitimapanga za dziko lapansi. Ngati tikupanga za Mulungu tiziunikanso kuti tisanalolere china chake kapena kutengeka nawo ndi china chake chophweka chili ndi ubwino, koma tichione kuti kodi ubwinowu ukuchitiraso ubwino anthu a Mulungu, ukuchitiraso ubwino ku zinthu za Mulungu. Tsono tikamanena kuti azitsogoleri a mipingo ali corrupted, ndi chifukwa chake nchimenechi kuti akungotsatira ndondomeko zofewa zokhazoka koma osayang'ana kuti ndondomeko yofewayo ikuapitisa pa msampha uti. Azikumveka zimenezi. Sindikudziwa ngati Seventh Day Adventist ikudziwa kuti electronic registration ikuapitisa pa msampha uti. Ikukupitisani ku msampha wa mtengo omera pakati panu otchedwa New World Order. Ndikumene tikulowera. Ndiye ngati mpingo kapena chipembezo chidzalolere kulowa mu system ya New World Order chatayika pamaso pa Mulungu. Chifukwa sichidzaongoleredwa ndi Mulungu. So mumve pano chapter number 30 verse yake ya number 12 ija. Akuti pamene uwerenga ana a Israeli basopo musamalire kwambiri. Chifukwa apapa Mulungu akulankhula za chiwombolo. Pamutu pakuza ndalama ya chiwombolo. Ndiye verse number 11 akuti ndipo Yehova ananena ndi Mose ndikuti, ndiye kuti atsogoleri akumpingo
wa chipangano chakale anali Aroni ndi Mose, ndi amalandira information ya nkhani zokhuzana ndi ma registration ya zolembetsa. Mwanjira ina mukawerenga chapter chimene chichemwali chikupasani kuti kwa Mulungu kuli olembetsa, adziko lapansi amalembetsanso kwa milungu yawo. So pano iyi tapanga ndi crossover, tikupita kukalembetsa kwa milungu ya dziko lapansi imene imasogozedwa ndi Ministry of Justice pasi pa Registrar General, chifukwa kwa Mulungu kuli olembetsa ache. Mneneri ndani wayimirira kuti seventh day lembetsani? Mneneri ndani wayimirira kuti mupereke msonkho kuma system amenewa a Mulungu? Wayimirira ndani? Kulibe. Takopeka ndi ophunzira ochokera ku dziko lapansi amene anadzati joina ku chipembezochi, chifukwa chakuti ife tayika phazi lathu ku maphunziro a dziko lapansi, ku ndondomeko za dziko lapansi, at the same time taponda kwa Mulungu. Zosatira zache tikulumikizisa, tikukwatiwitsa. So pano chachitika pamene papachi ndi chigololo cha mpingo. Let me remind you, ichi ndi chigololo. This is totally adultery. Ichi ndi chigololo chifukwa mwatenga anthu a Mulungu kuti akakhale akupembeza milungu ya dziko lapansi. Mwatenga anthu a Mulungu kuti mayina awo akakhale pa guwa la nsembe la chipembezo cha dziko lapansi. Mukulemba mayina a anthu, mayina, nkhope, ana, kwalemba. Ndiye mukutenga chipepala chimene chija cha mamembala ana Israeli aja, mukuatenga nkukayika kwa Registrar General ku boma la dziko lapansi. Mbise ngati boma la dziko lapansi losogozedwa ndi Lucifer. Ndimanena kuti maboma a dziko lapansi amasogozedwa ndi Lucifala, chifukwa zimene zindi zimene Baibulo limanena. Whatever iwo mukufuna olo mupande kufuna. Now chimenechi chidziwike kuti kulembetsako mukutenga mayina mukukalembetsa ku dziko lapansi, mukutenga nkhope za nzika zanu. Mwatani kodi anyamata inu aku office, mukutenga nkhope za nzika zanu kukazipereka pamaso pa Registrar General. Si ansembe ayi, sa chipembezo cha Mulungu ayi, ndi anthu amene amayendesa dziko lapansi. Vuto palibe, koma inuyo mukukapalamula chifukwa iwo akufunika azilemba. Amalemba kale, ali ndi misonkho, amapereka misonkho. Kaisala zimapita kwa Kaisala. So pano ngati Yesu akunena kuti za Kaisala zipite kwa Kaisala, inuyo mukutenga za kwa Mulungu kukazipereka kwa Kaisala. Kulowa kwake mumalowa ndi imene ikutchedwa kuti electronic registration. Mwalimva kuti Baibulo zimene likunena pamenepo? Chemwali takhalani pomwepo ndiwerenge mozama bwino pa verse limene pa verse number 12. Ndi akuti pamene uwerenga ana Israeli. Mawu akuti pamene uwerenga ana Israeli muwamvesese. Uwu ndi mpingo waitanidwa ndi Mulungu, uli ndi sensa yawo, uli ndi chiwerengero chawo, uli ndi registration yawo. We are different. That's why ndikamanena kuti ine ndimaphunzitsa ndikulalikira the message of separation. Tamverani, there is no salvation without separation. We need to separate. Ife tizipanga zathu za system ya kumwamba kuyimira mpingo wa Israeli umene unayamba tsiku lija ukupitilira mpaka lero, umene wankauza kuti ukafuna kulembetsa ulembetse ku mpingo wa Mulungu. Kazi kumveka zimenezi. Tsono nchifukwa chani pali kupotoka pano? Ndiye mumve pano kuti pamene uwerenga ana Israeli monga mwa mawerengedwe awo, munthu yense apereke kwa Mulungu chiwombolo cha pamoyo wake. Pakuwerengedwa iwowo pamayenera kukhala cholipira chimene chimapita ku kachisi wa Mulungu kuti chikayendetsere boma la Mulungu. Chifukwa chakuti ifeyo talephera kupanga boma la Mulungu la Israeli ku dziko lapansi, nchifukwa chake timakaziphatika kuti aboma a dziko lapansi azititsogolera, koma ife tinayena kukhala ndi mapolisi athu achalichi. So policy ya electronic registration ikuchokera kwa Registrar General ku Ministry of Justice. Zagwirizana. Ulendowu utilaka tikapanda kumwera madzi. Kodi mulipompo chemwali? Tadikirani mutaona chimene chikupezeka m'buku nsowiri. Ngati sindikulakwisa, olemba ameneyu
ndi Ezekiel. Ezekiel timuone ni pa chapter number 13. Chapter number 13 verse number 9 ngati sindaiwale tamverani. Akuti ndi dzanja langa lidzakhala lotsutsana nawo aneneri akuona zopanda pache ndi kupenda zabodza, sadzakhala mu msonkhano wa anthu anga kapena kulembedwa m'buku lolembedwa mu nyumba ya Israeli kapena kulowa m'dziko la Israeli, ndipo muzadziwa kuti ine ndine Yehova. Verse number 9. Ndi dzanja langa lidzakhala lotsutsana nawo aneneri akuona zopanda pache. Nimafuna mumve mawu amene. Bible likuti akuona zopanda pache. Ndiye imene ndikukupasani, it's a biblical calculator. And ndikita explain zimenezi in a calculated statement. These are a calculator, biblical calculation. Ndi mawu aka Mulungu. Ndiye mumve verse number 9. Biblical calculator yankhani zolembesazi ikuti chonchi. Ndi dzanja langa lidzakhala lotsutsana nawo aneneri akuona zopanda pache. You see, pakati pana Israeli pali amene amaona zopanda pache, masomphenya othera mdera ku dziko lapansi, kuona zopanda pache. Nkumaganiza kuti tikalemba anthu basi tizingodina ku maofesi kwathuko basi zina lache Malawi yonse transfer sivuta, sitifuna so kumaononga mapepala ekaya. These are a digital. Mwaona zopanda pache chifukwa mwaona digital. Digital ndi imene imakana pepala ku pepala. Digital imafuna word to word, figure to figure, koma through airborne language. These are the airborne language. Ndi imeneyi Bible ikuzitcha kuti koma padzakhala aneneri pakati panu, koma aneneri amenewa adzakhala aneneri owona zopanda pache ndi kupenda zabodza, sadzakhala mu msonkhano wa anthu anga. Now you see kuti ndibodza limene akufuna kuti pasali, koma akutilowesa mu system za New World Order, otitsogolera aneneri, yotitsogolera office, kuitenga the entire Seventh-day Adventist ndi kukayilowesa mu system ya New World Order imene ndi digital. Pano Bible kuti awawa akupenda ndi kuona ndi kunenera zinthu zopanda pache. Mukapanda kumva adzakhala ndi Mulungu mboni tsiku lina tikadzakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, mukukanidwa kufika kwathu. Ambiri sakalowa kwathu, sakalowa kwathu, ndithu ambiri sakalowa kwathu, chikwamene akutitsogolerawa. Ndiye mumve pano Bible likunena kuti sadzakhala mu msonkhano wa anthu anga. Sono mukapita mu mtundamu akunena kuti ndipo dzanja langa lidzakhala lotsutsana nawo aneneri akuona zopanda pache ndi kupenda zabodza, sadzakhala mu msonkhano wanga. So, mukatenga mawu akuti msonkhano, Mulungu tu akamauona mpingo kaya unamba 1844 amauona kuti it's a congregation, ndi gulu la msonkhano wake, gulu la Mulungu. Ndiye kuti pamene akunena kuti msonkhano wanga, mudziwe kuti kuli msonkhano umene limayitanisa ndi boma ndi atsogoleri awo, mosogozedwa ndi andale. Ndiye kuli ndondomeko imene mayina anu akakapezeka m'buku limenelo palibe chalakwika chifukwa ndi ndondomeko za dziko. Inuyo ndi msonkhano wa Mulungu. You need to separate yourself ku dziko lapansi. Mukuyenera kuzisiyanisa nokha ku dziko lapansi. Koma mukapanda kumva ana Mulungu uthengawu, this is the message of separation. There is no salvation without separation. Mpaka pamene munthu adzayambe kumva, mpaka pamene munthu adzayambe kumva. So mumve pano, nimafuna kuti chichewachi chizimveka bwino. This is the biblical calculator.
ikunena kuti ndipo dzanja langa lidzakhala lotsutsana nawo akuona zopanda pache ndi kupenda zaboza, sadzakhala mu msonkhano wa anthu anga kapena kulembedwa m'buku lolembedwamo nyumba ya Israeli. Kazi kumveka zimene inuyo ngati mukanafuna kutenga system nyumba ya Mulungu muli buku lolembedwamo, muli buku lolembedwamo, limakhala kuti buku limene lili. Verse number 9 ikumaliza ndi kuti ndipo muzadziwa. Verse number 9 ikuti ndingoyambira verse number 9 pamwamba pakepa, ndi dzanja langa lidzakhala lotsutsana nawo amene akuona zopanda pache ndi kupenda zaboza, nadzakhala mu msonkhano wanga kapena kulembedwa, sadzakhala mu msonkhano wanga kapena kulembedwa m'buku lolembedwamo. Nimafuna mawu akuti m'buku lolembedwamo nyumba ya, akuti kuboma, mayina wapite kuboma akalowe pa system ya electronic registration, nyumba ya Mulungu. Sakumva chiche wanthu, mukalembana zithere nyumba ya Mulungu. Pamene izizi za electronic registration sizikupita nyumba ya Mulungu, ndakuuza ni kale ndondomeko imene amatsatira anthu amenewo. Electronic registration kumene zipembedzo zathuzi zimakatengako electronic registration system ndi department imene imatchedwa kuti Department of Registrar General mbomamo ku Minister of Justice. Koma tamverani akuti akamakatenga nawo system ijamu kuimva ya electronic registration sikuti 7th day inangobuka ayi, anachita tap kuboma ndi kufunsa boma la pase guide ya mmene angachitire, chifukwa datayo boma lifuna la chiwerengero cha mamembala achipembezo cha mpingo, komanso adziwe kuti kodi income yawo imayenda bwanji, ndipo adziwe kuti kodi Seventh Day Adventist ili ndi amuna akazi angati, amuna ochuluka angati. Koma zimene zijamuka kafika tsopano kuti akupaseni guideline ya electronic registration, mwavomeredwa amakakuyika ni pandandanda wa MBRS. As I'm talking, ndondomeko iyi anaivomera ndani ya electronic registration, ndiye mukapeza mipingo muyambira pamwambapo mupeza Assemblies of God, Roman Catholic, ndiye mutsika mpaka mukapeza kuti Reformation, mutsika mpaka mukapeza Seventh Adventist, mutsika mpaka mukapeza Jehovah's Witness. Onsewa aivomera njira ya electronic registration. Maina amene wawanda aonera kuti mwapezera kuti ndapeza kwa Registrar General akupezeka nawo mundandanda wa MBRS, Malawi Business Registration System. Kazi kumveka zimenezo sakumva mutu. Malawi Business Registration Business System ndiye kuti inu mukumakachita akumakapanga nawo akupezeka nawo pamene popo. Ndiye pamene ndikunena kuti ukutapitako nkwabwinobwino kubomako, koma sopano sikunafunika ifeyo achipembezo, chifukwa ife achipembezo tili ndi system yathu ithera kukachisiko mweko, sizipita kwa aboma kuti akaziunike. Nkhope zija sizipita kuboma, sizikalowa mu data ya Registrar General, zikukatani nkhope za anthu wamba ngati ife mabulutu a standard 3. Nkhope zanga zikukatani kwa Registrar General mu system ya mu data yawo. Zakachitako chani? Mukazigulisa, mugulisa mpingo, kugulisa nkhope za anthu kukazika pansika, kugulisa nkhope za anthu pansika, kuzika pansika nkhope za anthu. Chifukwa talakwa ja tinalakwa kujoina Seventh Adventist, talakwa kupembeza nanu. Pamene mpingo ukufika nthawi ya kumapeto mutitembenukire, mutigalaukire anyamata inu. Tainda nanu zaka zonsezi bwinobwino, tapembeza nanu zaka zonsezi kuchokera nyengo yoyambirira 1844, lero mu 26th century mwatigalaukira.
kutenga nkhope zathu kukazika uku malo moti zipezeke mkachisi zikapezeka uku. Izi zinali nkhope zopezeka mkachisi wa Mulungu. Chemwali mundilole kuti ndipumule kanthawi mpaka tsiku la maomboledwe. Koma tamverani, Efereimu waphatikana ndi mafano mulekeni. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.